balik lagi di channel Macedo Indonesia. Jadi kali ini kita mau bike check sedikit sepeda dari Pak Herbie. Nah, Pak Herbie itu yang mana? Pak Herbie itu yang ini. Nah, kemarin nih Pak Herbie walaupun sudah usianya 45 up, tapi berhasil menyelesaikan GFNY rute long. Nah, sepeda yang dia pakai itu ini nih. Kita lihat apa aja sih speknya. Jadi ini nih trek Honda SL7. Dia ini cantik banget orange-nya dan dia matching banget sama bar tape-nya. Kemudian kita lihat lagi, dia kalau trek Honda itu dia punya seat post itu dia ngikut ya sama, dia bukan yang tipe dimasukin selongsongnya, tapi dia tipe yang tambahan di atas seat postnya, jadi tinggal disesuaikan naik turunnya di sini. Kemudian trek Honda ini pakai Prologo NDR 143, cocok banget nih NDR buat endurance. Kemudian untuk drop bar Pak Herbie pakai Elves, ini udah integrated dan ringan juga. Nah, kemudian kalau untuk shifter pakai Shimano Ultegra. Kemudian di bagian crank juga pakai Ultegra, dan FD Ultegra juga. Kemudian menggunakan pedal Axioma yang single, jadi powernya ada di sebelah kiri aja. Kemudian rantai dipakai KMC yang DLC, ya kan, dipadu-padankan yang orange juga biar kayak sepedanya. Kemudian ini RD juga Ultegra. Kemudian ini menggunakan ceramic speed, udah coated, ceramic speed coated. Kemudian ini ternyata BB nya juga sudah ceramic coated, jadi semua ceramic coated ini yang dipakai oleh Pak Herbie di sepeda trek Honda nya. Kemudian untuk sprocket pakai Shimano Ultegra 1134. Nah, itu rahasianya kalau udah mungkin usia mulai senja, nanjak, udah nggak perlu pikir lagi, pakai yang sprocket lebih gede aja. Kemudian untuk wheelset Pak Herbie pakai yang sub top line-nya juga Bora WTO. Kemudian dia udah pakai GP 5000 juga. Oh ya, ini belum top line ya, masih Bora WTO, belum ultra. Kemudian kita lihat lagi di sebelah sini. Nah, ini untuk pengereman juga pakai Dura-X punya rotornya, ini Ultegra. Kemudian nah ini dia yang pedal Axioma yang ada powernya sebelah kiri, dan ini masih pakai sensor cadence, mungkin maksudnya supaya kalau Axioma-nya habis, cadence masih bisa dibaca pakai sensor ini. Kemudian bagian depan juga sama, menggunakan rotor Dura-X dan pengereman dari Ultegra. Xiaomi banget ini sepedanya, dan ini sepeda udah ada G-nya. Kita lihat ya G-nya kayak apa ya. Ada nih, jadi udah ada G-nya juga, jadi bisa udah muter sendiri terus ya.
Nah, bagi yang mau sepedanya jadi ada jinnya, bahasanya gitu, yang bisa mampir-mampir ke bengkel sepeda by KGP Cycling School yang letaknya ada di Jakarta Garden City, Ruko Food Garden. Oke, saya rasa cukup sekian. Sekali lagi bisa mampir ke bengkel sepeda bagi yang mau servis atau beli part atau mau sepedanya jadi ada jinnya kayak punya Pak Herbie ini. Sampai ketemu di video berikutnya. Ciao. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun